Hijeh chun tu jingkah hi, Jesu Christa hin chonsetna neilou, atahsa, athisan a chonsetna behlou ahi dan hi nahet chet ngai kasan ahi. Mi tamtah in Jesu chu numei sunga anaobu a hung kijil ahi jeh chun, mihem thisan nat ding ahin, mihem Adam a kona mihem peng jouse hi chonset thisan pu ahitah jeh uva, Jesu thisan le Mariam thisan akiman a ahile, Jesu jong chonsetna nat tai tia mi tamtah in lungsah itna anei ahi. Pathen ahivanga Jesu Christa jong hin tahsa mihem khat naobu sunga hung kijil a hung peng ahi jeh in ama jong hi chonset nat inte tia mi tamtah in lungsah itna anei ahi. Ahivangin Bible ivet na ahile, Jesu Christa First John bung 3 chang 5 ivet na ahile, ama chu chonsetna beihel ahi, ati ahi. Themcha khat mu kham lou jong Jesu a chun chonset anat poi. Abeh poi. Chilhah a jong akisim pon. Chonset a jong ama tahsa ahin themcha khat neng khat jong abeh poi tin John mama in alekhathotna bung 3na chang 5na lang chun ana hilchen in ahi. Ahivangin, nalungthim in nagel leu chun, Jesu Christa Mariam sunga ahung pen ding hi igel a ahile, mihem ngaidol a chu thil hithei lou ahi. Leiset kisem til a pat a tuni chan geiya, numei le pasal kitimat louva mihem peng khat jong umlou lai ahi. Mihem hi simsen lou ahitai, vannoi leiset a hi. Ahivanga, achangseh nungah khat in pasal tongkha lel a cha ahin ti hi leiset thu a dinga umkha lou ahi. Hia chu Mariam jong chun Gabriel a kona aw ajah a chu alungdong ahi. Iti pasal la kanei pon, ji la kanei pon, kachangseh a, kanungah laitah a nao kavop ding chu, chuche vang chu thil hithei ponte tia Mariam in jong ana hetthem thei lou ahi. Pasal pang louva nao vop ding, nao nei ding chu ama lhoh le ama hetna a chun ana to lou ahi. Tu jingkah hin, hiche John bung 1 sung kaseina dinga hi, doctor lang jong kakihoupi ahi. Ipi jeh a doctor ho jong kakihoupi ahi tia kahin sei ham itile, hilai bung 1na chang 1na kona 14 chan hin, Pathen thu seh seh ahilouvin tahsa lam thil jong tampi atongkhan ahi. Pathen in numei asem chun, numei hi pasal nao a kona Pathen in numei asem ahi. Numei chu Pathen in nao vop ding, chahing dinga Pathen in numei sunga hi naobu akoi ahi. Doctor ho seidan a chu numei hin nao avop tenga ahile, anaobu sunga acha, anaosen um hi, anu hiche, anu thisan pa hin acha atohkhah lou ahi. Asunga naocha chu anu thisan in acha hi apeh lou ahi. Anu le acha chu thisan kikop lou ahi. Mihem khat chu anu naobu sunga ahung kijil tenga ahile, hiche athisan ho ahilouva, akhut akeng ho hi Pathen thilbol theina numei khat sunga, anaobu sunga Pathen in cha chu mihem in asem ahipon, naobu sunga naosem naojil chu Isaiah 66 ivetna ahile, Pathen in naobu sem kei kahin, naobu kot hong kei kahin, naobu sunga naojil kei kahin, naodom lha jong kei kahi tin Pathen Isaiah kom in asei ahi. Asempa chun ama chamchama athisan, ahilouleh akhut akeng atibah ho, mihem khat a dinga achamkim le aning lhingset dinga Pathen in naobu sunga mihem ajil ahin. Anu thisan hat vang le anu toh thisan kikom a chapang chu anu naobu sunga hung khangkhang a, pheilen banlen hung soh ahilou ahi. Hijeh a chu ivet na ahile Jesu Christa hi Mariam naobu sunga hung kijil ahi. Pasal khat le numei khat kitimatna a kona kijil ahipon, Pakai Jesu Christa chu pasal pang louva, Lhagao Theng a kona Mariam naobu sunga hung kijil ahi jeh in, Chonset thisan Jesu ahin abeh poi ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Chonset thisan Jesu a beh lou ahi. Jesu Christa tunia ihou pau, itahsan pau, Jesu Christa hi chonsetna beihel, ama a hi chonsetna themcha khat jong beh lou ahi ti hi tu jingkah a ihetna bana igeldoh diuvin Pakai